Infano, eti prisa roziere. Aje angu igwe. Anjada kana ezumboni tani. Ichi chimbono. Saka isi. Nasuno kamba. Yo musho kantu wachiza ruziya. Right. Nas kuno kamba pano. Isumuka no. Sumuka. Naso cheki no. It's it. Pano. Basi tunachamba mjini. Msiji. Sorry. Sorry ngoma. Tunafanya. Wewe nasoro kama. Kumbuka tu. Kipaji. Mari, asida mari yako. Asida mari yako. Bonjiro. Hapa unopenge. Nichama fani bwana. Nasoro kama ndikukuza. Imari iri mbono. Bonjiro. Ngokubata na. Yumpa utafanya. Ndinemo. Iri ku. Itafasi. Kuri nzodunga iro zvinga basa. Upana unopenge. Iri kumara. Ibogara basa. Akati enda ibvuma ino kusumala yako. Iri kuibata. Pesa iposheni. Pesa posheni vane. Dzika basa. Kuita. Dzika. Iyo nopengere ndati dzika. Bana roa mapesa apsu. Kunenda zvakafana. Mukoma msadaro. Chi? Asi mukoma wako iyi. Handiti muri kusanitiza sisi wangu. Imvani. Unoroka mbori zvinji. Dzika mbani. 51. Unoiso roa. Ati mukoma msadaro. Dzika 51. Isete noizo. Nyarara roa mapesa. Pinda kiche mbana. Pinda kiche. Unoziya iki. Kusama uko kutoka. Iboko iyi. Iyo mbana. Isete zvimapani. Sumuka rodi. Ipapa ndokwana tsuru apa mbanhu wangu apa uri kunzwa vhura maoko. Pinda kechekeche toi. Dzika. Rambo ka echitsinzina. Dzika. Echitsinzina. Rambo kadaro.
Mbona noise. Timbosumuka ndo ibhegi pamwe kulipa. Inovza bhegi. Inovza bhegi. Hapana. Ausati waneta mbona? Epinda mweteni. Epinda mweteni. Epinda tena. Hamkumungu. Hapana, pinda tena. Pinda tena. Tena, mani, tena.